galuega faataatitia e faavae i tu ma aganuu e mafai ona tausisia ai aiatatau, tamaliiaga, soifua laulelei o tamaiti, faaauau mai i galuega sa faia i le 2018 ma le 2021 pei ona lipotia ai i le Leitio Niu Sila. Sa i ai ni tagata tetee i luma o le Palemene i le Aso Lua, sa valaau ina ia tuutuu i lalo o le 45 tausaga le matua e agavaa ai tagata mo siaki po o faata ma le suesuega mo le manava po o le gaau tele se i tulou. Na faaalia se tamaitai ua oo i le vaega fa le kanesa o lona gaau tele, ua oo i le taimi e fai ai se taumauga o le Malo ina ia faasaoina soifua o tagata, ona o lo o siitia pea le numera o tagata e aafia i lea kanesa i Niu Sila. Sa talanoa le Minisita o le Soifua Maloloina, Simeon Brown, ma le Minisita Lagolago, David Seymour, i tagata tetee i luma o le Palemene, ma o le toatele o i latou o tagata na faasaoina mai le kanesa po o aafia foi i lea lava kanesa. Na faaalia e Brown lona naunau e tuu i lalo le tausaga e agavaa ai i le 45, peitai ua faaalia i faamaumauga e moomia le faamautinoa e lava masini mo suesuega o ia totoga po o colonoscopies ma punaoa ina ia mafai ona faia ia suiga. Sa i ai se vaega toaitiiti na foliga mai na tetee i fautuaga a le Komiti lea na faamaloloina le tumau ni faipule o le Te Pāti Māori. Na taotaomia ai i nisi taimi le talanoaga i le va o le au tetee o le bowel screening ma Minisita. Sa faaalia e Rachel Ferguson na faanoanoa lava ona o feupuaiga ia na tutupu talu ai o le toatele lava o la latou solo tetee e atugalu tutusa e uiga i le lē tutusa o aafiaga mai le kanesa o le gaau tele i tagata Māori ma Pasefika. O le tausaga talu ai na faasilasila ai e le Malo le faamuta ai o le polokalame faataitai na mafai ona faataga tagata Māori ma Pasefika e faia siaki po o faata o le kanesa o le manava po o le gaau tele aunoa ma se totogi amata atu i le tai 50 tausaga le matutua. E tolu tausaga ma masina e fitu ua faasalaina ai le falepuipui le alii o Moana Tekawa ina ua ioe ma faamaonia ona moliaga i lona pueina nanā o le silia ma le 10,000 o ni ata faapea ma ni ata video se 10 o ni tamaitai talavou i Kalai Esetete e nonofo i ni fale e lata i le University o Canterbury mai le va o le 2023 ma le 2024. E tele ma nisi moliaga na faia e faasaga i lea taulealea e i ai le gaoi ma lona umiaina o ni fualaau faasaina. Sa faaigoaina le silia ma le 10 tausaga talu ai o le mataitu i Grey Lynn se i tulou, ona o ni solitulafono foi faapea sa ia faia. O le toatele o tamaitai na faia a latou faamatalaga i le fale faamasino, sa faaleo le faaauau pea ona aafia o i latou i le popole, le mafai ona momoe ma le atu pe a oo ina pogisa po o taimi foi e faamalu ai. Na faafetaia le faamasino le lototetele o nei tamaitai talavou e faailoa i latou ma fai a latou faamatalaga po o molimau i le faamasinoga o lea taulealea. Na faaalia e le Asosi o Tagata Faigaluega a le Malo le PSA, e silia ma le 1,500 tagata faigaluega i le Matagaluega o Aoga o le a teteva ese mai le galuega mo se itulā i le aso e faailoa ai lo latou tetee i se fautuaga ina ia faatumau o latou totogi e leai ni siitaga. Na taua e le Asosi, o le taimi muamua lea i totonu o le 20 tausaga o le a solo tetee ai a latou sui o loo i le Matagaluega. Na saunoa le Failautusi o le PSA, Fleur Fitzsimons, ua ala ona faia la latou tetee ona e musu le Matagaluega e tautino le siitia o le tau o le soifuaga o lo o feagai nei ma le aufaigaluega ma o latou aiga e ala i le fautuaina o le taofi o ni siitaga o totogi mo tausaga e lua. O le toatele lava o latou sui o le a le maua ni siitaga mai lea fautuaga. Na faaalia e Rob Campbell, sa mataitu e le Matagaluega se iuga talafeagai mo lea mataupu. Latou te faaaloalo foi i aia tatau a tagata faigaluega e fai ai la latou tetee ma o lo o taumau pea e faaauau a latou feutagaiga e faia i luga o le agaga lelei. Ua agai ni faiga tau faasese i faleaiga, falekofe ma pāpia i Wellington ma Kalai Esetete. Na faaalia e le sooupu o le Faalapotopotoga Tali Malo a Niu Sila, Sam McKinnon, e i ai se taulealea o faia se tau faavalea i Wellington e alu i auaunaga tali malo ma faailoa i ai o lona toalua na matuā gasegase ogaoga ina ua maea ona tausami la latou faleaiga. O nisi tau faasese faapea, sa i ai se tamaitai na oso sona gasegase faafuasei ogaoga ona o le aniani na tausami ai. E i ai se isi falekofe na agai ai se taulelea ma fai i ai e toe faafoi atu lana tupe ona na onā lana uo i a latou taumafa. Na iloa e le pisinisi, o le tagata lava lea e tasi, ina ua faasalalau ni ata faatasi ai ma ia tau faasese i luga o se itulau o le Hospitality New Zealand i le Facebook, pei ona saunoa McKinnon, e i ai nisi na o latou mateia o se gaioiga pepelo peitai, o isi na ave lava i ai le tupe. Na saunoa le Pule Sili o le Asosi o Faleaiga, Marisa Bidois, na faailoa atu e sui o la latou faalapotopotoga i Wellington ma Kalai Esetete ia faiga tau faasese. Ua maea ona faaoo atu se faaaliga i isi atonu e le i silafiaina lea faiga tau faavalea. E toalua ni tagata e faia ni konekarate i galuega tau i faamatalaga mo le tekonolosi ua faasalaina nei i tausaga taitolu i le falepuipui. Na ioe Sean Bryan ma Mark Lester, o ni tagata sitiseni Ausetalia, i o la moliaga i le tausaga talu ai, ona o lo la totogiina atu, faatasi ai ma lo la taulimaina o ni tupe e silia ma le $4 miliona i faamanuiaga a o galulue faakonekarate mo le Spark New Zealand. O ananafi na tolaulauina ai le faasalaga o ia tagata e toalua i le Faamasinoga Maualuga i Aukilani. O Lester, na faakonekarate i le Spark i le 2013, e vaaia le faataitaiga o se suiga tele o le galuega a le kamupani e faaaoga e tagata lautele mo faamatalaga tau tekonolosi, ma sa siitia lona tulaga i se galuega sinia i le tekonolosi. Na fautuaina e Lester le Spark ina ia faaaoga le kamupani a Brian o le Victory IT e fesoasoani i le faataitaiga o suiga fou o le auaunaga. E le i faailoaina lava e Lester lo la sootaga ma Brian. Na faaauau ona maua e le Victory IT ni konekarate ona o fautuaga a Lester ma totogi ai ia i se tupe e tusa ma le $20.7 miliona i le vao Mati 2014 ma Iuni 2017. O le vao Iuni 2014 ma Me 2017, e tolu lua ni taimi na totogi ai ni tupe e Brian mai lana kamupani o le Victory IT iā Lester, ma e tusa ma le $4.1 miliona lea tupe aofa'i. Na faaalia le Faatonu Sili o le SFO, Karen Chang, lea na faia moliaga o se mataupu pito sili lea ona tele o faiga piopio i totonu o pisinisi faatumaoti i Niu Sila, sa aofia ai se kamupani o lo o lisiina e umia faalauaitele, ua faailoa atu ai foi se lapataiga manino i tulaga ogaoga e oo i ai ni faiga piopio faapea i ia auaunaga. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. E faafetai e autalu le Atua i lana taitaiga, saogalemu lo outou soifua ma lo tatou ola i lenei foi aso fou o tatou aulia. Ae o nisi nei o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa, usi mai e le faafofoga. O se pepa o faamatalaga mai le Faletupe Tutotonu o le atunuu, ua faaalia ai le leai o ni suiga o faia i tupe ua maea ona pasiaina i le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le totogiina lea o aitalafu mo le tausaga faaletupe 2024/2025 o lo o faagasolo. I le faaauauina pea o le totogiina o aitalafu, ua faamauina ai foi le faaitiitia o le aofai o aitalafu a le Malo i tausaga ua mavae. I le faaiuga o le kuata lona lua o le tausaga faaletupe i le 2024 2025, ia Tesema 2024, na faamauina ai aitalafu a le Malo e tusa ma le $801.9 miliona tala, lea o lo o aofia ai ma le 93.4% o le aitalafu mai fafo ma le 6.6% o aitalafu i totonu lava o lo tatou atunuu. O se tasi o aiaiga po o tapulaa tau tamaoaiga a le Malo, ia le silia atu ma le 50% le fua faatatau o aitalafu pe a faatusa le tamaoaiga. I le faaiuga o Tesema 2024, na faamauina ai le tusa lea ma le 23.2% le fua faatatau o le aitalafu pe a faatusa le tamaoaiga. O faletupe tetele e tolu i atunuu i fafo po o external creditors, lea o lo o nono mai le Malo o Samoa, e aofia ai le faletupe le Exim a Saina, le Faletupe o le Lalolagi po o le World Bank, ma le Faletupe o Atinae a Asia, faatasi ai ma nonogatupe a le tatou Malo mai totonu lava o lo tatou atunuu, e ala lea i ana paaga o lo o faaputu atu a latou seleni i le Faalapotopotoga o le Faaputugatupe Teu Faafaigaluega o Mavaega Tausi a Samoa po o le Unit Trust of Samoa le UTOS, lea o lo o fesoasoani uma i le atinae o lo tatou atunuu, ae taofiofia ai le toe faia o ni a tatou aitalafu. Talu mai le tausaga e 2017, e le i toe nono lava le Malo o Samoa, ae o lo o faaaoga tupe faameaalofa po o grants mai paaga tau atinae po o development partners mo atinae tetele o lo o faagasolo a lo tatou atunuu. O lo o faagasolo pea ona faamatuu atu seleni a nisi o itumalo e faaauau ai a latou poloketi sa tuuina mai i totonu o le Komiti Faafoe e faaaoga i ai seleni o le miliona tālā. O le vaiaso nei lea foi ua saini ai isi itumalo a latou seleni e faamatuu atu e i le itumalo Faasaleleaga numera 3, le itumalo Sagaga numera 1, ma le itumalo o Vaimauga numera 2. O faiga masani lava e faamatuu ai ia seleni o lo o faagasolo pea, faailoa le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai e ana le poloketi. Ona ua faamalieina le Komiti i le faaaogaina foi o isi seleni sa tuuina atu o isi poloketi ua maea. O le vaega muamua o le $700,000 lea ua faamatuu, o le a tuusaoina atu i a latou tusitupe e amata ai poloketi ia o le a faagasolo. Mai lea aofa'i, e tatau ona tuuina atu i totonu le ripoti o le faaaogaina o le $540,000 muamua, a faamalieina ona tuuina atu loa lea o le vaega o lo o totoe. Mai le 51 o itumalo, e na o le 32 itumalo lea ua amata faamatuu seleni o le miliona lona tolu. E na o le toalua ia malo faaaloalogia o valaaulia o malo tuaoi i le Pasefika i lo tatou tutoatasi, e aofia ai le Kovana o le Malo o Amerika Samoa ia Pula Nikolao Pula ma le Faauluuluga o le Malo Toelau ia Esera Fofo Tuisano. E faatasi mai i le faamanatuina o le atoaga o le 63 tausaga o lo tatou tutoatasi i le masina fou. O le a leai foi ni faafiafiaga masani faaleaganuu i le tele o tutoatasi ua mavae, ae na o le faafiafiaga a malu o le Malo e ala i le latou faailipu, pe a maea le solo faaaloalo a Faalapotopotoga ma Ekalesia faapea foi ma aoga eseese i totonu o le atunuu. O le afiafi o le Aso Gafua lava lea e tuuina ai i lalo le tagavai o le tutoatasi o lo tatou Malo, ma maea ai loa ma polokalame o le faamanatuga o le tutoatasi o lenei foi tausaga. Ua tapa le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le fesoasoani a ni faalapotopotoga tumaoti po o ekalesia foi le fesoasoani i le faafitauli ua aafia ai lo tatou atunuu. Le tele o tupulaga talavou aemaise o soligatulafono ua faateleina o fanau tamaitai e sailia, ae o lo o i ai lava ma aafiaga o le fualaau faasaina o le aisa. Faailoa e Auapaau le autusitala, o le toatele o i latou nei o lo o maua ai fualaau faasaina, o i latou sa o latou faia solitulafono nei i atunuu i fafo ua tipoti mai i lo tatou atunuu, ae o nisi ua faalua i le faatolu ona agai i Tanumalala le falepuipui, tatala mai i tua, toe foi lava i le tulaga masani le falepuipui ai, a le o le tulei e le faatauina atu o le aisa, ma o le faatau mai, ma sosoo atu ai loa ma isi soligatulafono e pei o le talepe fale ma le gaoi, lea foi ua siitia i luga lona fuainumera. Saunoa foi Auapaau, ua le na o Samoa i le Pasefika lea ua i ai faaletonu nei, ae ua faapena foi i isi atunuu, ma ua siitia ai foi ma soligatulafono. O le faaiuga lea o Tala Fou le ogatotonu o lenei vaiaso, agalelei le Atua i fuafuaga o le a feagai ai, faasoifua ia. faatasi pea ma oe le tausala. Ua ou foliga pei se rosa tutasi. Te ua sasala mai ma ua matalasi. Se o te le malie i lou tinā. I le taimi a o mafuta i le taulaga. Fai mai o ai ia o lo'u mativa. E ua ma'i mau ai oe o lalatanga. Yeah. Fusi mai, fusi mai, fusi mai oe. E oh. E le whangaloina oe i lo'u loto. E le mawhai, le mawhai, le mawhai lo'u alofa. E tumau pea lava oe ia ita. Ai ou te tatalo pea i lo'u Atua. E toe faatasia le mafutaga. Ua na o oe ua tasi ai lau filifiliga. E tumau pea e le faaluaina. Fusi mai, fusi mai, fusi mai oe. E oh. E le fagaloina oe i lo'u loto. E le mafai, le mafai, le mafai lo'u alofa. E tumau pea lava oe ia ita. Fusi mai ai, fusi mai, fusi mai, fusi mai oe. E oh. Fusi mai ai, e le fagaloina oe i lo'u loto. E le mafai, le mafai, le mafai lo'u alofa. E tumau pea lava oe ia ita. So. Fasten your seatbelts and let's ride. Gather, gather, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. Ua uma le fakalapo laa mai le oga Ua sue sanga taxi alu ai ki tua O vala au what you always twist my ear Lenge taxi kuku ale au lakapi I woke up feel like ua kupu le faalavelave Ua pā foi le vaa o fia alu i le fale Ua kifa atu o kifa mai lai i Savali sao le taxi stand i le market. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. Loso suna taxi driver aua e te ona Le soifua o tagata ua i ou lima Se tuu lou mimita pe alu o ma se teine Ae vaai se failele le faatali mai le fale Aua le soona siia le tau o au pasese Ne i te i ua e oso ae tiai lau taavale Ma vaai lau pu o ka sfatinga taliga With the beep beep and the boop boop. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. Yo, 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 ona foi ua se totonu lau transportation Ua seki atoa ona i au figuration E drop o ta'i ta'i le fale ma'i Mo ane o le ata ua agi o le aki He, ua masi driver whaape o se teine Ua te i sa sao o le whawha figuration Le lale sa kuino lo whai anu pi o te maua lo oi Ua le ai ni au ni fo. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. Taxi, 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 taxi driver, take me, take me, take me for a ride. You better hope your thing is singing a lava. You better check your pockets, ain't no stopper. Taxi, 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 taxi driver, take me, take me, take me for a ride. If you le alu le malae vaalele, ma faamolemole ka usa o me pasese. Driver, driver, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Fai sina malolo mai me ai sau kopai. Taxi driver, driver, ua ova lou tai. Take it easy, ave ave slowly, te ko ai se pou. La'u pele e ua ʻole lava nei mau tala Ua soona fai e nei tagata i lo'u olaga Pe ana e iloa lo'u nei alofa i aso uma lava Togi ia sau maa pe afai e leai sou agasala Sou sese ia lafo ifoga vaatele O lo'u alofa ou te le taofia mo oe lau pele E pei o le manino o le moana i lo'u nei agaga E Tasi hae lasi lou nei au e o le faavavau. Tiga le oona o te taumafai lava ia malamalama. Mea uma sa ta talanoa ai o le a ou fai. Oʻu mafaufauga ua sau tualasi o oe le lumanai. Nei oʻu olioli ae uma ane e le o se mea moni. Sou sese ia lafo ifoga vaatele. O loʻu alofa ou te le taofia mo oe lau pele. E pei o le manino o le moana i loʻu nei agaga. E tasi hae lasi lou nei au e o le faavavau. Sou sese ia lafo ifoga vaatele. O loʻu alofa ou te le taofia mo oe lau pele. E pei o le manino o le moana i loʻu nei agaga. E tasi hae lasi lou nei au e o le faavavau. E tasi hae lasi lou nei au e o le faavavau. Ou te nofo ma le maligi o uloimata i lou fia vaai, baby, ia oe. Se tali o lou naunau faamaoni e tumau pea ma o loo totoe. Sau upu malu i ou lagona, sou sese tusi mai. Ua na o oe lou loto atoa e tonu ai mea e fai. ki lau laau King Taufaau Toaga e alo le vaa Auā lea tausaga Samoa patipati O au auro mau penina E ui ina vaivai Ae taumafai O lea ua silamio Le lalolagi atoa Ua ave mai tala O le manu Samoa. Ua e fiu sapani Faafeu au sasimi Fai lava si tutua O le polo mimiki Korea kimchi Tou matau alaiti E ese le kagafu E ese le lakapi Samoa patipati O au auro mau penina E ui ina vaivai Ae taumafai O lea ua silamio Le lalolagi atoa Ua ave mai tala O le manu Samoa. Niu Sila ua e laki I lau olo peleki Ana leai le kokoneti E te le pa'ipa'i Tupu ola faafetai Faalaei au mai Aleni onosa'i Tepa i le lumana'i Samoa patipati O au auro mau penina E ui ina vaivai Ae taumafai O lea ua silamio Le lalolagi atoa Ua ave mai tala O le manu Samoa. Ia ma o lo e faafofoga mai pea Samoa le atunuu pele o le tautua faaauau lava lenei a lau leitio lau alaleo o le siufofoga lava lenei o le laumua i luga o le 106.1 Fā-mō i lau leitio faalogologo luga peau ma galugalo o le ea. Ia, ma e toe fiafia faafeiloai ma faatalofa atu i le faafofogaaga a le atunuu i lenei foi vaega o le aoauli. O lea ua savalivali mai le tatou taimi, ua toe 12 minute ia ona tā loa lea o le itula e 1. Ae manatu ia o lo o faapena ona malualii lau faafofoga mai Samoa, a i o tatou tuaasinasina i totonu o aiga taitasi, o i latou foi o lo o faafofoga mai i totonu o falefaigaluega, i lou ofisa, i lau kamupani lapoa lava lena o lo o paoa mai ai lau masini, ia o totonu o lau loli, courier na o lo o feaveai ai ia meli, ia meli, mafifi, ma tegipusa lapopoa, ia o i latou o lo o faafofoga mai totonu a outou tavale, ioe, o lo o feagai outou ma feau ma galuega. Ia, aemaise i latou o lea o lo o a tatou ave taavale laiti and Uber drivers. Ave pasi, ave loli, o ai isi, ioe. Faafeiloai atu ma le faaaloalo, ia ma le faamalo foi i ou tiute ma faiva ma galuega o lenei aso. Malo galue. O le aso fia foi lenei, o le aso 21 lenei o le folauga ia Me, ioe. 21 o Me, ua 21 i ai vaiaso o le folauga, 141 i ai aso. A, aso manaia o le Atua ua foai mai mo oe ma au. A tusa ai e aulia le folauga i le faaiuga o lenei foi tausaga, toe 224 aso ia totoe. Malo le folau, malo le pale. A o faafofoga mai e tatou musika o le aoauli, ia faapena ona taitoaluaina ai lau susuga ma ou tiute, ou faiva alofilima lena o lo e alo i ai. Ia, a o alofaaga mo nai a tatou paaga lea o lo o mafuta mai, e le gata i totonu nei o si o tatou nuu, le laumua i Wellington, o Pitonuu Tuaoi, o le tafa o Aotearoa, ia ma fafo atu o Niu Sila i le kelope o lo o e mafuta mai ai, ou te le iloa po o le a le Le taimi na ua ina iā outou, Amerika, Hawaii, Engelani, Iapani, bonjour, Australia, ia po o a mai foi le tau i nā iā outou. Ae malo lava le eva, malo le mafuta mai. Faafofoga mai e tātou musika, i ai nai taimi ia e o i luma ia avatu foi nai faamanatu laiti lava ia mo le soifua maloloina. Ia o nai tala pupuu, a tala vevela ua oso mai lava lenei taimi e ao ona silafia. Yep, the hot Ories. Ia, ona tulei atu foi lea o se tātou faamalosi, ia, faamalosi tino. A, e le o le faamalosi tino foi lea le tino. Ah, let's go mind blowing. Vatu se feliuaiga o mafaufauga maua le tātou prize alo mai ai pe a tea tasi a. O le a sui foi sia tātou taaloga o mafaufauga lenei aso ia ma tātou eva atu ai lava se ia tā le lua ia ona tuu mai lea o lou aao. Tuu atu le lima o tala tā faatalofa tō faasoifua se i aulia foi le aso a taeao. Faatalofa atu iā Nati Voa. Ah, ia lea ua mai nei o fans la ia. 6:51 PM i Wyoming. Oi, talofa e luiga lea ua toe fia. Ua toe 9 minute ona tā lea o le 7 i le afiafi o le aso a, Nati? Le aso a nā ua i tātou i nā i Wyoming. Ia, talofa iā Kevin Schwarker. Ia, lea o lo o galulue mai nā i le falefaigaluega lea o Lifestyle Furniture Porirua. A o fia maua ni au, ni au lifestyle furniture, ia, ka kongo ane te o i ai, e leai e le o se faasalalauga a o alofaaga. Malo galulue, ia, mai latou o lo o mafuta mai, ae le o mafai ona talanoa mai. O anga e kui o kafakafa lau pule. Hi! Ia, lena ua atu pese o le aoauli e te saʻasaʻa mai ai i lenei taimi o le aso Lulu. E le isi nā o loo siva tafatafa o loo gā mo e faavela le mea tausami a tamā ma tinā. Faatalofa atu ia Tali Vui o loo mafuta atu mai ina i Hawke's Bay aulelei. Oh, sorry. Seki. Ia, malo le tautua nei aso, ia faafetai foi le faafofoga mai Tali. Alofa atu mo outou i nai Hawke's Bay, o le a le tau i nā tātou? Tele ni fualaau aina ma ni fualaau faisua. Io, io, lalo mai, ia, ia, manaia. Io, i, a, ngā. Ata, lunga, lalo, autafa, pati. O pese ane o musika e manatua ai ia nai o tātou a tinā a le lau whaauau atu. All the lovely ladies, tinā, faletua, tamaitai, Oka e le misi se aso toonai ia outou Zumba. Faamalosi tino, a malo, malo, malo lava le faamalosi. Faafetai ia tātou faalapotopotoga faapitoa, sosaiete faapitoa, mafutaga a tinā, o mafutaga auso taitasi, o tinā ma tamaitai a talavou, e oo loa le aso toonai tā le ono pa o le latou musika o le Zumba exercise. Ia, o le soifua maloloina ia faatauaina. Ua toe 4 minute ona tā lea o le itula e 1, faatalofa atu i le faafofogaaga mai ina i le pitonuu lea o ioe, pitonuu lea i ai ia tali i ina le tele ia tatou fruits mo le soifua maloloina, o lo o lagi lelei si a latou tau, ia ae oki tatou tali e leai se lunch. O le fautuaga a le siufofoga le laumua, tali e manaia foi le aso Lulu e fai ai lau anapogi. Yes. Ua savalivali mai le tatou taimi, o lea ua 1 le minute e tea ai le itula e 1. Ia, faafetai mo i latou uma lava lena o lo o faafofoga mai, maeva mai ma mafuta mai i luga o api o foliga o le tatou app a le Samoa Capital Radio, o fea le isi, i luga o le YouTube, ia ma le tatou leitio lena e patui mai totonu o lou maota. Ia faafetai tele lava le faafogafoga mai, faafetai mafuta mai. Faatalofa atu i a tatou paga masani, ia lea ua eva mai mafuta mai ia DJ King Malu. Ia, faafetai lava, e manuia foi outou i lena itu o le lalolagi o lo outou mafuta ai, ia, aemaise a outou feau ma outou faiva alofi aao. Ae Fonale, o le tau i nei Porirua, ia, o lo o vaavaai atu i fafo e auaoa lava ia itulagi. Agiagi malie lava foi le savili lea ou te vaavaai atu i lau laau ia, i le laau lea i talaatu o le ofisa. E pei e pei e foi gale luelue malie, e le o so'o galue tele, lona uiga e le o malosi le savili a tatou i nei Porirua. O le maualuga o le ea faamauina i le taimi lava lenei, 14 tikeri, 14 tikeri. Ia, e manaia foi lou faasee mai ma tau mai po o fea le mea na e te eva mai ai. Ah, fea le pitonuu o le lalolagi o lo e oloolo pitovaa mai ai, o le a le tau i ina, o a mai oe, o e teine lelei, o e tama lelei. Ah, afai o e fiafia i tatou musika, ia o musika faafiafiaga a le siufofoga o le laumua. Musika e lolo i ai ou lagona ma gase i ai ou manatu. Ia, ae tuu loa lau galuega na e fai ae faafofoga mai le tatou leitio. Yes! Ae o sina faamanatu, ia po o sina soosoo atu i nai a tatou fautuaga nei faale soifua maloloina. Manatua foi po o fea tatou te o i ai, te aga i sasae, e aga i sisifo, up and down, fea le pioga e te pio ane ai, ia fea foi le faasee e te faasee atu ai. A le lelei lou soifua maloloina, e a le atoatoa lou soifua maloloina, e le mafai ona e faia na tulaga. Ae a lelei lo ta soifua maloloina, tausia lelei, fai au siaki, sekueli paleni tatou. So, o le faamanatu lauiloa, o te fia faalauiloa ma logologo puialii atu le faamanatu lauiloa ma le faalauiloa a le Heart Foundation mo le fatu. Ioe, gasegase o le fatu lea o lo o faalauiloa ia Niu Sila atoa lea ua lua nei vaiaso talu ona fai. Faasalalauga o le toto maualuga lea e faamalosia ai ia lau susuga, ia ma au foi ma tatou uma, outou ma tatou, e toaaga e siaki. O se gaioiga e mafai ona faasaoina ai le faitau afe o soifua ma sou ola. Ia ma o lea manulauti faale-soifua maloloina o lo o faalauiloa matamata tetele i le TV, Radio New Zealand ma luga o social media. E fai la lau tala, o ou alu ae ananafi ina ua ta le malologa i le aiga o aoauli, te alu ae le fale talavai e fai lou tui o le fulu, tulou. Ou alu ae, oka le tumu o le fale talavai, tai Wellington e a, tumu o le fale talavai ua ina le saofafai ai o tagata ia ua omai e fai lakou lunch, a lea malolo mai, o toeaiina o lo o matutua, all ages. O fesili loa laia le teine lea na faia lou tui, o le a mea ua tumu ai faapea le tou fale talavai? Ae fai mai le tala a le teine, o le faalauiloa, o i latou ia e omai, la e omai e siaki o latou toto. Iei. Whaku, oh, a le a mea ua tumu mai ai i lenei aso e tasi? Toe tali le teine a lea o le fale talavai. O le faalauiloa, o le la e faalauiloa o le vaiaso e faataua ai ma faalauiloa ai le toto maualuga. O le ala lea o le tumu le latou fale talavai, o toeaiina o lo o matutua, o teine, o tama, o le aufaigaluega a le Malo, o ai uma, e gaogaká o le malologa o atu loa e siaki o latou toto. How nice! Ia. Ia na uma loa fai lou tui o lou fulu, ia ua fia kenge atu ai foi au ia ma se i siaki ai lou toto. O le faalauiloa la lena. Faapea le faamatalaga, o le 1 i le 3 o tagata Niu Sila ua silia ma le 30 tausaga le soifua faafofoga lelei mai a, i lona uiga o le middle age, 30 years and over, ua maua i le toto maualuga. O faamaumauga ia mai le Ofisa Soifua Maloloina. Ae o le toatele o i latou ia, e le o iloaina lea tulaga. 1 in 3 New Zealanders over 30 years of age has high blood pressure. A o le toatele latou te le iloa. Fai mai loa le faatonu o le fomai o le Heart Foundation, Doctor Jerry Devlin, e tusa ma le 350,000 tagata Niu Sila, le iloa pe aofia ai ma au, ia pe iloa foi pe aofia ai foi ma lau susuga, e maua i le toto maualuga. Latou te le o iloaina, aisea e le o iloa ai? Ona e leai ni faailoga po o ni symptoms o le toto maualuga. O lona uiga, o le mea lena ua taua ai le toto maualuga o le silent killer. Ka i leaga tele. O lona uiga e sau malie ae, ae afai tatou te le mataalia e fai le siaki, lea pei ona tumu ai le faletalavai ananafi, e ono afaina. Toto maualuga is a silent killer, e leai ni symptoms, a o le a le mea taua e fai, lea ua lapatai mai le faatonu o le Heart Foundation, toaga e fai le siaki. Fua lau toto. Ia, o le taulogologo lava a le mamalu o si ou atunuu, pele i lou fatu e tuu atu i ou autafa. E matautia aafiaga o le toto maualuga. Vaai le fomai pe afai ua ese lau faalogona. Vaai le fomai i se mea ua lagona i lou tino ua ese ai lau faalogo. Ah, yes. O sina vaega o le ripoti o le au taumafai e faaliliu i le tatou lava gagana a e fesoasoani atu ai ia ma lapatai a faamanatu a atonu e isi na aoga mo tatou lava tagata i le, i le toto maualuga. O le auga muamua lava o le toto maualuga, a o le auga muamua lava o le toto maualuga, e, o le taimi lea pei ua e faalogo atu ua i ai ni, ua pei ua, ua tau i ai ni kalave foi nale i lou fatafata. A, ioe. Ia, o le isi auga muamua o le heart attack. Mafua mai o le toto maualuga. Ia pe ua tau nofo foi le fatu, ia po o se stroke. A le pulea le toto maualuga Samoa e tumau pea le maualuga mo le tele o tausaga, ma e mafai ona faamaaa ma faavāiti ai le alā toto lea pe a le togafitia le toto maualuga. Manatua foi lena fai atu, it's a silent killer. E mafai ona siaki lou toto maualuga i le fomai, e le, e le tausi soifua, po o le nurse, ia po o fale talavai foi lena o i ai i le aso ananafi lea sa tumu lava. Manaomia le soifua maloloina le uunaia o tagata e fai a latou siaki. Malamalama i le fuainumera o le toto, ia ma faafoe lava e oe lou soifua maloloina o lou fatu ma lo'u fatu ina ia tāola umi. It's about lifestyle. Nuiga e tilotilo ma taga'i i lau mea taumafa ia ma tatou, tatou meaai. E mafai ona faaitiitia le masima, aua tasi lena mea e oso i luga le toto o le masima. Vaai i mea taumafa, ia faaitiitia le masima i lau mea tausami. Ona fai mai lea o le fomai, ae alu e fua lou toto, e lua lava fuainumera, o le faitauina o le toto maualuga e aofia ai numera e lua, a, e pei o le 120 lea i le pito i luga, ia ma le 80 lea pito i lalo. O a la uiga o nā numera? Yes, golden numbers. O le numera muamua lea i pito i luga, 120 lea, atonu o lea te silafia le faamanatu atu. O le mamafa lenā pe a oomi, omi, omi lou fatu, taimi nā la e pamu ai le toto. A o le pressure. O le numera lona lua lea pito i lalo, o le 80, o le taimi lenā na ua relax manaia lou fatu, leai sou popole. Manatua mai numera ia e lua, 120 over 80, o lou heart pressure. Mo le tele la o tagata, o le toto maualuga i lalo o le 120, a, le numera na e pito i luga, ma, ma lalo o le 80 le numera lea e pito i lalo, o fuainumera auro nā. Uiga na o lo o seki maloloina lelei lou toto a, ma lou fatu. Ae pe a fua atu ua ova a le numera ua ova, ua ova le 120, ia pe ova foi i le 80, ona silafia laia lea ua maualuga lou toto. So those two numbers are golden numbers, 120 over 80. A ova atu loa au fuainumera na e lua, ua saunoa mai le fomai lea o le Heart Foundation. Ia ua maualuga lou toto, vaai loa le fomai. O mea la nei manaomia e faaitiitia le toto maualuga, le la uma. Tauaga exercise, yay! Faagaioi le tino, yay! Tuuitiitia le ava malosi, oh, yes. Tuuitiitia lau ava malosi faamolemole, faaitiitia le toto maualuga, tauaga e faagaioi le tino, live an active lifestyle, taumafa fualaau aina, fualaau faisua le tele i nai Hawke's Bay, faatele a ka beetroots, a ea, le lanu mumu, manaia foi a tausami e mumu ai mau lips, ia o fualaau aina faisua, e aoga tele mo le vitamini C. Ioe. Faaitiitia le masima lea ua uma ona tau atu, mea uma ai e faaitiitia ai le, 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 a le tatou toto maualuga. Ma le laina mulimuli lea ou te faalogo soo mai lava o faamanatu atu i le ata o le taeao, tauaga e taumafa le polesi. E aoga le polesi ina ia le fibre lena e i totonu ina le po o le polesi, a le oats, e faalalo ai le toto maualuga. Faatalofa atu i le faletua ia Aua Manu Taituave, malo lava le mafuta mai, alofa atu. Ia o nai faamanatu na mo le toto maualuga lea o loo faalauiloa. It's an awareness week mai le Heart Foundation, o le latou faamalosiau ma le latou lapatai mai mo oe ma a'u ma tatou uma, siaki toaga e siaki o tatou toto a inā le fale talavai po o lau fomai. 13 minute o te ale ni tula e tasi a mai le tatou musika lea una'i atu o tatou faiga ma faiva o mafaufauga a ia ona e una'i mai foi lea o lau tali. Afai o te fiafia i lau tali ua sa'o, maybe e maua sou faailoga. Le tautua faaauau o le siufofoga le laumua mo oe. Talofa lava. E te silafia mea uma. Ia manatua o le ola nei, So o se mea ua masei tautala mai E te silafia mea uma. Ia e mautinoa ua le luaina oe tautala mai ia na o sou alofa ave ese ai nei tiga. A o mautinoa ua e musu ia gagana mai ia vai malu i lou loto ave ese ai oʻu tiga ma oʻu loimata. Ua oo mai, oo mai aso faigata Le fili ua leaga tautala mai Ave ese ai mafatia silafia tautala maia Logolofa i le masaniga Ia e mautinoa ua le luaina oe tautala maia na o sou alofa ave ese ai oʻu tiga. A o mautinoa ua e musuia gagana maia pai malu i loʻu loto ave ese ai oʻu tiga ma oʻu loimata ma oʻu loimata ma oʻu loimata. Taimi uma e oo mai ai tina O ni leaga sili ona faigata Ka le mafai ona tetee na o loimata Ou te fesili ifo ia te au O fea lou poto ma lou malosi Ou te tetee atu ai matagi mafa Matagi mafa So o se mea e te le mafai Lo le mautonu sa le vaivai Aua le O lo o faapena ona e faafofoga mai pea Samoa i le tautua lava lenei a le siufofoga o le laumua, lau leitio faalogologo. Ia, o lena o lo o ala atu ai le tautua, ia, aemaise foi o lau sila maimoa i luga o le Facebook, le YouTube, ia faapea le, le tatou app, ia, ae malie lou finagalo faamolemole. Ae finagalo ai, na o si ou tago ane lava i lou lima foi lena le eu ai le subscribe a ina ia tufa fiafia atu ma faasoa atu le tautua i au uō, i au paaga, ia ma se tasi ua sili ona e alofa i ai. O le aoga foi o le faasoaina o le tatou polokalame, ia e tele ai a tatou uō a ia. Ae faafetai lava, malo galulue Samoa, fea lava lo e galue mai ai e avatu le faamalo ma le faafetai a le tatou alaleo. Mo i latou o lo o fitaituga i le tausia o nai o tatou matua, matutua, o siliaga i totonu o maota ma laoa, faamalo faafetai lau galuega tigaina ma le faigata ae tele ona faamanuiaga lena o lo e alo i ai. I latou o lo o faafofoga mai totonu o falemai o tagata matua, titiagalo, ioe, malo lava, faafetai le faafogafoga mai, ia momoli atu alofaaga mo outou uma lava o lo o maua mai, ia aemaise lava ia le tamaitai lena ina o Faamanu Ufagalilo, i lena i le tatou maota gasegase o tagata matutua i Perempoa, yes. Ia, faafetai, alofagia le Atua, o a foi ia tiga o le tino o lo o maua e outou, le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona faataotolia ai, ia maumau ai i totonu o le nofoaga lea, alofagia e le Atua, ia lagomalu i outou tiga. Faatalofa atu iā Fam Semi lea faapea o lo o faasee le snow. Faafetai mafuta mai. Ia, a o le taimi lenei, leaga o lea e saosaoa le alo o le tatou taimi. Avane sau peni ma sau api. Ah, matua avane sau peni ma sau api. Tusi ai lalo le tatou feliuaiga o mafaufauga lea. Ia ona a faasee mai lea o lau tali, ia pe te valaau mai foi i le 04 385 2041. O le a i ai sina suiga laitiiti. Ah, o le a i ai se suiga laitiiti. O lea o le a avatu le fuaiupu. Ah, avatu le fuaiupu, e amata atu e le, i le polokalame le fuaiupu, ae faamolemole lau susuga, tago oe e saili ai ni upu se tolu, upu aulelei lava e tolu, e faatumu ai avanoa la. Ia, faafofoga mai loa, o lea la alu atu. Ua soona fai lenei tagata i lou olaga. Uia, ia lea fai mai le pese lea soona fai ia lenei olaga. O le fuaiupu e faapea, afai e uma ma tula'i mai le fuaiupu lea, o le a avea lena ma gagana tausaafia o lenei foi aso lulu. Ah. E leai se, e leai se, e leai se laina e sao pe sese, ae o le, o le autū ma le auga o le tatou fuaiupu lea, e maua ai se gagana tausaafia o lenei aso. Lona uiga, o au upu lava o le a faatumu mai, o upu lava na o le a tatou o ai, ia aua e, e le iloa e le isi le faa, a, le laina a le isi. A ea, ea, e seki. Seki a ea. Ok, lea la alu atu. E ui ina malū le vaitafe, ae. E ui ina malū le vaitafe, ae. A, tolu avanoa. Something, something, something. E tolu avanoa, e tolu au upu. E tolu au upu e foi na le e faatumu ai avanoa na e tolu. A o le amataga o le fuaiupu e faapea, a, faafofoga mai foi faamolemole lava nai au fans. E ui ina malū le vaitafe, ae, ia, something, something, something. A, uiga e tolu upu nai misi, ae tago i ai lau susuga e faatumu mai i lau lava faatumu e manaia ma fiafia i ai le atunuu ma maua ai se tatou mea aoga i lenei aso lulu. E a lena? Ia a maua loa au upu na e tolu, ia faasau i luga o le tatou faasee mai, ia pe te valaau mai foi i le tatou numera. E ui ina malū le vaitafe ae something, something, something. Manaomia upu e tolu, ia o, le, o tutusa lelei ma le laina lea, a, ma le fuaiupu, lelei, manaia. Yes. Manatua e pule lava oe, ia a o lea foi e foi nale. E le tau, o le a foi le upu a le atunuu, e le tau faalauniuina le maapiitia. Ah, o oe o le tamalii, o lou tomai ma lou agavaa o le a e faasoa mai ai i ni upu mananaia se tolu, ah, pe a, oi leai, e ui ina malū le vaitafe, ae. Ae a, tasi, lua, tolu upu e manaomia e faauma ai sina fuaiupu. O omi atu ai ma le isi a tatou fesili, ua e faigofie lava, a, toe tusi ai ma le isi a tatou fesili, o le fesili lea e maua lana prize. Afai o le nofoa afi la e alu agai i le itu i Saute, a, o le nofoa afi, tut, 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 o le nofoa afi la e agai i le itu i Saute, faamata o fea le pito la e pupusa i ai le afu, le asu o le, o le, o le nofoa afi lea. A, uiga e tau mai o oe po o fea le pito, faamolemole. O le fesili, afai o le nofoa afi la e aga i le itu i Saute, o fea o lo o pupusa i ai le asu o le nofoa afi. E ui ina malū le vaitafe ae tatafe pea i aso louloua, ae 1, 2, 3, 4, 5, ua solitulafono ia fam semi ua lima au upu, e tolu upu. Ua ova, e sao lelei, ua ova ma le tolu au upu. A, e ui ina malū le vaitafe ae something, something, something. Tolu a upu e tau maia. A ea. Pule a oe i au upu a ia make sense ma ia manaia. O le fesili agai le nofoa afi, afai o le nofoa afi lea e alu agai i Saute, alu agai i Saute, o fea la e i ai le asu? E i ai taimi e malosi ai lona tafe, Iva Mala, Malatai. Oh, talofa a lau susuga Iva mai inā i Marston. Manaia tele. E i ai taimi a Ioane Alesana, Mātū, toeitiiti lava sao. Kevin, smoke goes to North Drain. Manaia tali a se, toe taumafai mai. Ia, faasau le tatou vaitafe, e ui ina malu le vaitafe, ae a, manaia tele tali ia na sau muamua, ae pei ua ova upu, e tolu upu, sa solitulafono, tolu upu. Auē lou fatu ua le mafai ona nofo lelei. Kevin Swarga, e ui ina malu le vaitafe, ae vaitafe, ae vaitafe malu. Manaia, ua toe, ua toe repeat mai a oe, aua manu Taituave, e ui ina malu le vaitafe, ae malemo ai tagata. Lelei, lelei, manaia le tali lea sau i le Galumalemana family. Iva Malatai, e ui ina malu le vaitafe, ae taimi sousou ai. Le pe ua faafilipaiga mai le sau i. Ae taimi sousou ai, ae faa-Samoa faalelei mai Iva. E ui ina malu le vaitafe, ae taimi sousou ai. Manatua foi le Tulafono, ia flow lelei lau faa-Samoa, vaai lau gagana Samoa na la a mingle mingle mai. E ui ina malu le vaitafe, Ione Alesana, ae tafe pea. Ia na o le lua upu, ua lea na include au le ai i le fuaiupu. Ia ae tafe pea lava. Ia faafetai Ioane. Fam, Semi. E ui ina malu le vaitafe, ae soua pea lava. Oh, manaia tele. Ioe. Mai mau pe ana faamatala mai le uiga. E ui ina malu le vaitafe, ae saua ma tiga. Oh, nice. Manaia, Kevin, e ui ina malu le vaitafe. Ia vai le faamalepe se faamalepe malepe. Kevin Suaka, e ui ina malu le vaitafe, ae malemo, malemo, malemo. Fai lava sina faimamaga o le tali lea. Uga e malemo faatolu, malo faafetai manaia tele tali. Maveve Holmes, faatalofa atu faafetai le mafuta mai, e ui ina malu le vaitafe, ae oti ai lava. Sao lelei, sao lelei a le, e manaia uma tou tali, ese le sao, yes. E ui foi ina malu le vaitafe ae te malemo faatolu, uga e malemo muamua toe ea i luga, toe malemo faalua. Toe ea ae toe malemo faatolu sole ae. Se fai faalelei. O lea foi a i ai upu a le siufofoga laumua. E uma foi i tuuina atu, ae se'i tatou aga atu i le tofa faaalu a le atunuu. Manaia tele tali e aumai. A o lea lava e sue le pito po o fea e alu ai le asu o le train. Afai o le nofoa afi e alu agai i Saute, o fea la e pupusa i ai le asu? A, tatou ia ke'eke'e train, ke'eke'e pasi. Ia pe te le i tietie foi lava se nofoa afi, e tatau lava ona e silafia tali. Faatalofa atu i tuagane ia John o Peta Toala o Petaia, ia faafetai mafuta mai, manuia galuega o lenei aso. Kevin Swarga, agai i sisifo, toeitiiti lava sao. O sisifo la e agi ai le matagi. E le o alu i ai le asu i ina, o la e alu i ai le matagi. Okay? O le nofoa afi e alu agai se i toe tilotilo. O le nofoa afi o lo o alu agai i Saute. Ia e le iloa po o fea le atunuu lea i Saute. Ioe. Fai mai lea o le fesili, o fea la la e alu agai i ai le asu? Fea la e pusa i ai le asu o le nofoa afi? E ui ina malu le vaitafe. O le taimi lea ua afa tonu nei le itula e tasi. A o lenei lava e tau sue le tatou tali. Ma faauma mai e malu le vaitafe ae... Aua manu Taituave e alu agai i Matu, ia o le nofo afi na tou aiga. Faafetai, faafetai mafuta mai a Taimalie Tani Mano Ropati, faafetai mafuta mai e pusa. Faamalulu atu mamalu le atunuu. Sole. E pusa i luga, manaia. Ua la e alu agai i luga le lagi le ausa, a, manaia foi lea, manaia ae sese. E alu le nofoa afi i Saute, e alu le asu i luga. Oh. Toe taumafai mai, Robati, faamolemole. E alu a Holmes e alu agai i tua a leai e pusa i autafa le asu a ia faatoa vaai solo ni nofoa afi ali e le o se nofoa afi. Toe taumafai mai faamolemole vai le la kou paso a sinei atu mai fesili. A e matua ai valu lou ulu pe a tau atu le tali. A mātū i Saute, o mātū i Saute o la o lo o i ai ia fefo le nuu lea o i mātū i Saute. Aukilani. Faafetai mafuta mai e Fata Toitia, a malo le fai fesili, faafetai mafuta mai. E alu i le mea e alu ai e Faafetai Isabella Brown, ai koe keep trying, koe ki kia sa'u, a. Ia, o, o pisi mai tātou leina, a, mai māua pe ana i sa tali telefoni, e tali telefoni ia. A, o ai foi, le auana e Sam, a, e ui na, e ui na, e ui na malū le vaitafe, ae loloto matatafe. Sa'o lelei, manaia, manaia. Manaia le gagana o le Aso Lulu, faafetai. O Fatima lea, talofa Fatima, e ui na malū le vaitafe, ae sousou pea le vasa, very nice. Sa'o, sa'o. Manaia, manaia le gagana o le Aso Lulu. Sione Tupai talofa, E ui na malū le vaitafe ae malolosi ona tafega. Ooh, cool. Faafetai, manaia, ae malolosi ona tafega. O le, o le, o le mafuaaga na fai atu ai le laina lea, a faafofoga i ai, ia, o lea ou te taumafai e faalau atu ia, ia tali a le atunuu. O le manaia ia pe a e nofo, pe a tātou nonofo ma faamataupu silisili, a, pēlā o Sione lea. Ia, e ui na malū le vaitafe, ae malolosi lava ona tafega. A, a faapea la e faauiga, ia na o Sione lava la iloa, manaia ia, lelei. You know, e ese lava le interpretinga, we have different interpretations o kākou o laina. So nice. A, e ui na malū le vaitafe, ae sousou pea le vasa. Ua taumafai soo mai, ua faafetai le taumafai mai le pule lea o le falefaigaluega lea o le lifestyle furniture. E alu i le train driver le asu, oi. Ia, o na uiga i gigiva ai la i le ave train pe alu i ai le asu. Faafetai, o Fam Semi i lana sau faaselau, o la e pusa i luga o le lagi. Vaitafe ae le malū ai le sami. Manaia, manaia le gagana lea. E ui na malū le vaitafe, ae le malū ai i le, ae le malu ai, ae le malu ai le sami, ae le, ae le malū ai le sami. Manaia foi. Talofa Lavea Motuopuaa, faafetai mafuta mai, e ui na malū le vaitafe, ae i ai lava faigata. Oh, cool. Manaia tele, sa'o lelei. E ui lava ina malū le vaitafe, ae i ai lava faigata a ea. Mai iloa pe aloalo atu lava lou vaa oso ae se, se, se a, se pusi la i lalo o le vaitafe. Ioe. Manaia tele sia laina. E ui ina malū le vaitafe, ae i ai lava faigata. O le taimi o lea ua toe 24 minute ona ta lea o le 2. E talofa e la, la, la ta ea le 2. Manaia tele le faasao mai a le atunuu i le gagana o le Aso Lulu, i tatou faaumaina o le laina, ae o le, o lea lava e tausaili, vaai le price lea le i alu. Afai o le, o le nofoa afi e alu agai i, i Saute, a, o fea la e, e, e alu i ai le pusa, le ausa, fea la e pupusa i le ausa? Ua uma luga, uma, a, Mātū sae, toe taumafai mai. Faamolemole. E ui ina malū le vaitafe ae fefeu. Ae fefeu ai le fasipovi. Ia, o, o, o tatou Faafetai i le atunuu, a o i foi lava e maua ai ma le sala a le isi. Tali Vui, e ui ina malu le vaitafe ae loloto ma aave malosi. Ua fia au upu tali, tasi, lua, tolu, ua fa au upu. Solitulafono, solitulafono i le puipui A e tolu. E tolu upu a le ua fa, faafetai le mafuta mai, manaia, ae loloto ma aave. Mano Ropati, Tali Malietane, e alu le asu agai i, i tua, pe alu i tua, i tua, i tua po o kua, manaia, manaia feololo. Faatalofa atu ia John Opeta Opetaia o le mea e aga i ai le savili e alu i ai le asu. O ka matuai filosefa le tali lea. Manaia le philosophy a Opeta, John Opeta. O le mea e aga i ai le savili e alu i ai le asu. Ia, toeitiiti lava sao e toe taumafai mai a la Opeta. E ui ina malu le vaitafe, ae malemo ai lava, manaia sia laina, sao lelei. E ui ina malu le vaitafe, ae e te malemo ai lava. Ah. O le uiga la o le manulauti o le laina lea ia mataalia. Ah, e le faapea o le malu na e okay ai la ia. Malu le vaitafe ae le saogalemu lava. Nice. Manaia, manaia tali. Faafetai a Taimalie Tane. Manaia lau faasoa. O le nofoa e leai sona asu pe afai o se faatali, faatali, ia, lelei. Faatali ala si ou toe aapa atu i le tali lea. Tess Tiva. Oh, hi Tess. Oh mai oe. E alu le left side. Le tūtauagavale. Sorry Tess, sese i Australia lau tali. Whaalongolongo atu nei Can oh, talofa o a mai nei Canberra. Tess? Ia, o uiga o lau tali e talofa ia Tess, ia. Toe faamafanafana lelei lau, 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 lau smoky nā wai loa. Alofa atu mo oe. E fiafia lava e faasilasila atu, e fiafia lava, ou te fiafia e faasilasila atu, o lea ua maua le tali o le asu, a, o fea le itu e alu i ai le asu. Ua vave le alu i luga o le, o le, ua vave le alu i luga o le masini, ae ua tuai ona iloa atu lou suafa, ae manaia toe faa, toe faaemo mai lou suafa, a. O le fesili foi lea, afai o le, o le nofoa afi e alu agai i Saute, o fea e pusa i ai le asu? Ah, now, e i ai le faapalopalo na e alu atu. Ui le tatou e, e, e ma le palo, e ma le faapalopalo na e, e le mea lilo, e le, nā, le, le penina nā tia lilo na e i, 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 i le fuaiupu. O le train, o le nofoa afi, o le electric, a, o lona uiga o le nofoa afi, foi lena fe, foi lena le alu i le eletise, a. A faapea la o le nofoa afi e alu i le eletise, lona uiga e leai se asu. Ioe, o le train, a, o le nofoa afi lea, e le pei o nofoa afi e, a, manatua le sa faapalopalo atu. A, o le nofoa afi, o le nofoa afi e alu i le eletise, it's an electric train. So, there's no smoke. O le tali, o fea e alu i ai le, le asu, e leai se asu, auā o le train e palaka i le eletise. Ona alu ai laia, ae leai sona asu. Faafetai tele lava pei lava ona fai atu le auga o lenei, o lenei, o le feliuliuaiga o mafaufauga e sue po o ai na o lo o faafofoga mai, ia ma faavavevave ai foi au feau o lenei aso. Ae faafetai i lau tali fesili, e alu i tua i le North, le auaunae Sam Moemai, faatalofa atu, faafetai le mafuta mai. O lea ua maua le tali, e leai se asu, aisea e leai ai se asu, ona o le nofoa afi, o le nofoa afi e alu i le eletise. Faasala le fai fesili. Faafetai. E ui ina malu le vaitafe, ae tafe pea Kuinivia faasootau tauloa. Faafetai. Ia, e manaia la e faamolemole uh, se i uma ou toe tago po o ai lea na, na sau le tali lea se i ou toe go back. Ia, ona sue ai lea po o ai lea ua maua le tali ae fai lau meaalofa. E le taia sau sua, ae fai lau meaalofa. Ia lelei, faapalupalu. I le agaga fiafia, faafetai tele i le mamalu o le atunuu, aemaise a tatou paaga o le taimi lava nei le Aso Lulu. Faafetai lava le faafogafoga mai, faafetai le mafuta mai, faafetai lou galue faatasi ma au. It's a great teamwork and I thank you for that. Ia, a maea loa le tatou pese le e kuata loa i le 2, ia faauma atu le tatou laina o mafaufauga le gagana o le Aso Lulu. E ui ina malu le vaitafe ae o tali vui ngā ua maua le tali. Oh, ok, ia faafetai lava. A o lea e message mai tai malia tane ae ta'u mai o tali vui. Ia faafetai lau susuga o le Sooupu, manuia, faafetai tali o lea ua maua le, o le a fesootai, manaia lou tuu mai o lau telefoni, vili mai i le numera a le leitio o 4 38 385 241, tuu ai lau, lau numera ia ona fesootai atu lea mo lou faailoga. Ah, e faafetai tele lava. Ua toe 16 minute ona tā loa lea o le itula e 2, tā le 2 e ona faauma foi lea o le tautua a le tatou leitio. Ae faatalofa atu ia Mareta Afualo o lo o faafogafoga mai i Lower Hutt. Mai. Ua toe 13 ma le afa minute, ia ona ta loa lea o le itula e 2. E manatu ia o lena o lo o manuia lava fuafuaga o lo o e fuafua i ai mo lenei aso, le aso Lulu, ia o lea foi ua taunuu mai ai i le afa o lenei vaiaso i le tatou savaliga, ia faamalo atu galue, faamalo atu le usipo i le taeao, ia faamalo atu foi le alu faafiafi i galuega po, ia o faiva alofilima lava, ia aua le soifuaga o lo o e soifua ma tatou ola ai i lenei olaga, ia a le usu, ia e le mafai ona totogi pili, ia a le usu foi, ia ua le atoa le fagasusu ma le falaoa ma le pata i luga o le laulau. Ia o tatou lava ia o lo o tumau pea i le faatuatua ma pipii le vaa. Leai se mea e popole ai i lau mea tausami ma mea tatou te aai ai. Ioe, la lava o lo o lava le faasoa a le Tamā o i le lagi mo oe ma au ma tatou uma. Ae ua vaavaai atu i fafo le pei ua tau vaavaai atu le mata o le la. Ia pe sese lau vaai, ia lea foi ua tulata i taimi, ia manatu o la foi ua latalata i le taimi e piki ai nai alo ma fanau mai i aoga. Ia malo lava, malo i outou faiva alofilima, tamā ma tinā, i nai matua. Faatalofa atu ia Papalii Sina Leo, ia ma si ona tuaa, o lo o mafuta mai inā, faafetai le faafofoga mai. Ae ua taua fanau, ua ou manatua vave ai lava toe avatu ai le faamalo ma le faafetai. Malo le aloina o lou vaa i tama fanau uma a le atunuu, lea sa faauuina mai le vaiaso talu ai ma lenei vaiaso, ia ua ausia foi taualumaga o suega ma faaiuina manuia a latou aoga, a latou degrees, ia e pei ona i ai faauuga e amata mai lava i Aukilani seia paia lalo i Saute, University, Auckland University, the AUT, Waikato University, Victoria, Otago, Canterbury, ne i galo ia te au se isi university, ia ma Polytechnic taitasi. Faamalo le tau o le taua, faamalo tauivi, ua iu manuia a outou seuga ia o lenei foi tausaga, o lenei foi nei faauuga ia Aperila. Ia, a o isi o lo o taumafai pea, manatu e toatele foi, pe a pule alofa le Alii e aulia, tatou aga atu i le faaiuga foi o le tausaga ia Tesema. Ia, mo isi foi faauuga. Malo, malo fai o le faiva. Or you gonna look into my eyes and romance a G? Whichever it is, I promise to be pleased as long as you're real, ma, and not just a tease. O manatua a lea o le upu masani a lea ou te manatua soo a ia ai foi na foi te silafia i aso faapenei, aso faauuga, aso fiafia o matua ua opo atu lana tama, malo faafetai le tauivi. E oona aa, e oona aa o le taumafai. E oona aa o le aoaoina. Ae sua malie fua e fua mai. E oona aa o le ola aoaoina ae ese le sua malie o fua e fua mai i le taimi mulimuli. Ae mo matou ia o lo o taualo pea, don't give up. Yep. Keep paddling your canoe. Malo le tauivi, malo le taumafai. Ae ua oo mai la le taimi lea o le, ioe, la avatu loa se faatumu, la avatu loa se fasilaina, ia ma se vaivaiga o le tatou polokalame, tau ina ia fono faapipii i le manaia o laina, ia lea na faasoa mai le mamalu o le atunuu. Faafetai tele lava e ese le aoga, avea lena maimau e, pe ana faapea o lea e tele ni laina o tatou telefoni, se manu e te valaau mai lava a faafofoga le atunuu i lou siufofoga, faalau mai lau laina, ia ma e faamatala mai le uiga, ae faafetai lea na faasee mai i luga o le tatou online. Ae o le laina la le siufofoga o le laumua e faapea, e ui ina malū le vaitafe, Ae i ai pea kolokokaila, o a kolokotaila. E ui ina malū le vaitafe, ae e i ai pea kolokokaila, crocodiles. A ou tago la i so'u vaivaiga e faamatala, i sa'u lava interpretation. Tusa pe vaai atu la e malū manaia mai le vaitafe. A o lalo ane o lenā malū, la e kaavivili ai kolokokaila. Ah, la e kaavili ai tama na o crocodiles, kolokokaila. La e faatalitali mai le taimi e te gase atu ai. Puga age loa i luga, ia, ioe. E a, e a lenā faaumaga. E ui ina malū le vaitafe, ae i ai pea kolokokaila, hiding, la e lalafi i lalo o le malū lea o le vaitafe. A faatuu la i se isi faauigaina, so o se mea e i ai le lelei, e i ai foi ma le aga. So o se mea, tiga na malū mai le vaitafe ma malū upu ma malū le a, manaia, ae tatau lava ona i ai le aga. E tatau lava ona i ai se fili e taumafai e faaleaga. Ia, o sina vaivaiga lena o le tatou polokalame e tau ina fono faapipii atu ai i le manaia ma le matagofie ma le felanoanoa'i o le faasoa mai a le atunuu. Faafetai, faafetai tele lava. Baby o au ua fia moe mai o sokalua Se fai o sa'u ni ke faasolosolo o mafaufauga O fe o le alofa le mafutaga i aso uma Lo'u alofa e lapua e fua mai luga mauga I say sexy, sexy, sexy Pretty, pretty teine Hey, you crazy, crazy, crazy Say you sexy, sexy teine So But baby, every night I wake up crying. Tears on my pillow, pain in my heart. You on my mind. Tears on my pillow, pain in my heart. You on my mind. But baby, every night I wake up crying. Tears on my pillow, pain in my heart. You on my mind. Tears on my pillow, pain in my heart. You on my mind. Tears on my pillow, pain in my heart. You on my mind. Tears on my pillow, pain in my heart, and all of you on my mind. Ia, and on that note, ia, ua oo mai foi i le siui o le taimi ua faapena ona faamaea ai le tautua a le tatou alaleo, ia, ma le tatou ofisa autu nei i Porirua. Ae le i see ese la ma le nofoa, ia avea lou faatauvaa e fai ma fofoga taumolimoli, ia, o le aufaigaluega sa faapena ona galulue atu lenei aso mai lava i le taeao i le tuagana ia Murray, le uso ia Anna, ia o le aufai talafou, le vasega o talafou, ia faapena foi le susuga i le tausi Matagaluega, le susuga ia Toeleiu Sua, ia mo le tatou polokalame o le moli o le ava. e momoli atu ai le faafetai tele lava i le faafofogaaga a le atunuu. Faafetai i lau tapuaiga i lenei aso, ia ua au ai o manu, iu manuia mea uma, foi le viiga i le Atua. Ae faamolemole Samoa, o le aso matou se, o se lape ua sala, faamolemole. Ia, natia i matou i Fatualavai e magalo ai so matou se. Ae mo le taimi nei, momoli atu alofaaga manuteleina ia taualumaga o le a alo atu ai si o tatou atunuu i lenei afiafi, latou o feagai ma galuega, manuia galuega, e i ai taimi e toe foi i aiga, faapena ona i ai le agalelei o le Atua, latou foi o le a amata ona o atu i galuega faafiafi, ia, ia au o manu au feagai ai o oe ma galuega le pō a nanei. Ia, a pule alofa le Atua e aulia le aso a taeao, ia toe kī mai lau leitio, sila mio i luga o le Facebook, a o le a faapena ona toe mafuta ai pe a tā le 7 i le taeao a taeao. Ae mo le taimi nei, manuteleina la lavasiga o lenei aso, faasoifua ia. Mess around with.